Oh, alhamdulillah. Ke atas, di atas. Ranjang, ranjang. Don. Dapet tadi, ya kan? Dapet. Dapat jarang mainin buat ini. Yang kelima nih, kelima.
Kan dapat tuh deh. Kencang itu. Udah kencang. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, dapat langsung. Alhamdulillah. Atas ke atas, di tasnya. Ranjang, ranjang. Don. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak tiduran, lagi tiduran. Dua ratusan kan? 200. Cakep nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Sampai dapat. Udah tiduran, mantap. Lepas. Udah kenceng tuh, udah kenceng.
tadi, ya kan? Nggak aman. Ada deket-deket aja deh. Dapat. Lagi sampai dapat. Cakep tuh. Cakep.
dapat. Jarang mainin dati nih. Yang 5 nih, 5. Kan dapat tuh deh, kencang itu, udah kencang. Tuh 2, 3. Oh, boleh. 3, 4, 5. Oh, 5. 8. Bisa. Nih, 8 kali 9. Nanti bakal dipilih juara 1 sampai 3. Juara satunya itu dapat fund 1 juta sama boneka juga. Terus ada medali trofi. Kalau juara 2-nya fundnya 500, juara 3-nya 100. Nanti jadi 6.725 ya.
sekalian pakai paper bag ya? Apa? Sekalian pakai paper bag. Nggak usah. Hari apa itu kompetisinya, Mas? Sabtu Minggu. Sabtu Minggu. Sabtu Minggu. Nanti. Tapi tanggalnya kakak yang pilih. Oh. Selama Oktober. Jamnya? Jamnya biasanya di jam 10 sampai jam 2-an. Oh, Iya. nggak sore ya? Enggak sih. Tapi kalau bisa yang ikutannya banyak bisa sampai sore Oh. jam 5-an. Tiketnya ada 625 lagi. Iya, kasih ya. Enggak masih. Ini dong.